Tere tulemast vaatama minu kanalit, järjekordne vlog on alkamas. Või noh, tegelikult on juba alanud, sest et nägite minu hommikuprotseduure. Ma olen väga happy, et ma olen ärganud hommikul peale kuute ja juba varakult tegutsema saanud, vannis käinud ja teinud kõike seda, mis ma praegu näitasin. Ja nüüd on kell mingi 7:30. Ja ma hakkan mingi 3 tunni pärast minema oma psühholoogi juurde Tallinna Vaimse Tervise Keskuses. I'm super excited about it, because ma ei ole üle 6 aja temaga rääkida saanud. Ta oli mingi koolitus vahepeal, siis ei saanud mina, siis oli tema haige. Ja ma ei jõua ära oodata, et saaks oma peast mõned sõlmed nagu lahti arutada. Ja pärast seda ma lähen jõusaali, et ma veensin ema, et ta annaks mulle raha. Ühesõnaga ma hakkan käima, nüüd ostan lõpuks liitumisega kuukaardi, enne ma käisin ühe korra haaval, mis oli 15 eurot, aga see on täiesti mõttetu, sest liitumine on ikkagi odavam. Ja selle saab netis ka ära teha MyFitnessis, et kui teed netis, saad 20 euroga, kui koha peal siis 30 euroga. Ma sirgendasin natukene vahepeal oma juukseid, et kas on ka nüüd natuke parem kui ta oli enne, sellepärast, et enne oli hoidis nii laiali. Et ta lõikas mul juuksed natukene lühemaks, kui ma oleks tahtnud, võibolla mingi sent või kaks rohkem oleks tahtnud. Et ma ütlesin, et nagu õlgu ei tohiks puudutada, aga tavaliselt on ta lõikanud mul lähema või nagu pikemaks jätnud, aga nüüd läks nii lühikeseks ja sügisen aega, siis pean sallidele lootma. Aga üldiselt nagu ma olen rahul, et ma lühikeseks lõikasin. Ma olen sügi inimene, kellele nagu üks asi viskab nagu täiega kiiresti üle ja ta peab nagu midagi muutma oma soengus kiiresti. Ja teine variant oli värvid, aga ma ei taha eriti rikkuda oma praegu blondi tulemust ära, sest pärast on seda nii raske tagasi saada. Ja mul ei sobi ka väga tume juukse värv, mitte väga tume juukse värv, sest ma peaks mingi tänni tegema feiki või mitte feiki. Et ühesõnaga see on üks paras nuhtlus, aga siis ma lõikan iga natuks aja tagant oma juuksed ära ja siis kasvatan jälle pikaks ja niimoodi see käib. Järgmiseks kevadeks on mul juuksed tõenäoliselt sama pikad, kui nad olid mul just enne ära lõikamist nüüd praegu. Et terved juuksed ja muideks, kes tahavad kõiki juukseid kiiresti, siis terved juuksed, ma ise olen kogenud seda, et terved juuksed kasvavad alati kiiremini kui katkised, et vahel tuleb neid otsi ikkagi lõigata ja päris palju, et nad kasvaks edasi, et kui ma olen siin maavähendusopi ja depressioonitutu probleemid, siis mu juuksed langesid välja ja nad ei kasvanud väga. Aga nüüd, kui nad on terved, mul ei ole mingid pusasid ja ka pikkade juuste puhul, siis juuksed on kasvanud poole aastaga, aga kasvasid lihtsalt nii palju, et see ei ole lihtsalt normaalne, kui palju mul poole aastaga juuksed kasvasid. Umbes sellisest soengust 15 senti sellesse, mis mul oli enne ära lõikamist. Et metsikas oli lihtsalt mingi poole aastaga mõttak. Väike ja lihtne nipp, kuidas juuksed kasvama saada. Tere hommikud! On kätte jõudnud 27. oktoober, ehk siis vahepeal jäi üks päev vahele, kus ma olin kodune ja ei teinud mitte midagi ja seega ma ei filminud midagi. Aga täna on mul väga busy day, sellepärast, et kõigepealt ma pean koristama. Nõusid on mul terve hunnik pesta, siis ma lähen arsti juurde oma rutiinsesse peakontrolli ja siis on
siis ma koristan veel, siis ma loodan jõuda jõusaali, siis siis tuleb mul sõbranna Amerika õhtul kella 7 paiku külla, nii et et ma ostan, lähen ostan poest veel mingid snackid, asjad ja ma mõtlesin, et ma ostan mingi kaks Halloweeni kõrvitsat ka, et äkki ta viitsib üritada nendest midagi teha. Ja siis siis selline päev mul ongi. Et oma tööle, kindlalt tööle, et lähen oma tavalisse rivisse ja teliskviis ja veedan seal, siis mul on ka Halloweeni päeval 31. on üks tööpäev ja siis novembris on mul 11 tööpäeva, et ära elata, muidu ma ei elaks ära lihtsalt, sellepärast, et ja nimi maksab hullult vähe, nii et ma pean hullult tegema neid vahetusi ja ma olen muidu tahtsin nagu niimoodi, et kaks vahetust maks nädalas, aga tuleb osa nädalatel tuli isegi 3, nii et praegu ma vaatan siin vloge, ma olen mitu päeva öösel päeval vloge vaadanud ja mul oli enne üle 20 vlogi vaadata ja kui keskmine vlogi pikkus on kuskil 25 minutit, siis võib öelda, et nüüd on mul kaks vlogi veel jäänud, üks Karini ja üks Liis Paalitseva vlog, nii et praegu vaatan Ninel Hinti vlogi. Ja nii ongi, võt selline päev ja ma võtan teid nii palju kaasa, kui ma saan, vähemalt ettevalmistustesse ja kohtume juba õige pea. Oh my god, mis mul poes juhtus, mul oli umbes 26 eurot ja ladusin endale kärusse rohkem asju kui kui mul raha oli ja ma läksin tavakassasse, sest mul ei meeldi rigimisse, kuidas kaalumisel seal läheb kergesti see kaal perse ja siis ma mõtlesin, et ma ei pea tülitama kedagi, kui ma lähen päris tavalisse kassasse. Nagu ebaregulaarselt nagu mitte midagi tegema. Ja siis tuli välja, et mul oli liiga palju asju ja ma pidin ja siis seal oli kas algaja või midagi, kes ei osanud maha võtta asju ja siis ta kutsus teised teenindaja ja see oli nii marku, kui ma ei mäleta, millal mul viimati oli poes selline asi, et ma läksin kassasse ja mul ei olnud piisavalt raha, see pidi olema millalgi, ma ei tea, 10 aastat vähemalt tagasi. Anyways, tavaliselt ise teeninduses on jah lihtsalt näha, kui sul on nagu raha täis saab. Anyway, sellepärast on selle võist puldiga juba hea, et saab liiga palju raha, võtad puldist ise maha kohe ja nüüd selles mõttes on Selveri pult hullult hea asi. Kaks ma kodulahedal ei ole ühtegi normaalselt, või noh, mul ei ole kodulahedal Selverit, et mul on Prisma kaugemal ja Rimi ja Krossi pood on kõige lähemal. Et jah. Selverit on natuke kaugemal. Aga ma sain snackid ostetud ja ma ostsin kaks kõrvitsat ja ma mõtlesin, et äkki Merike viitsib proovida neist midagi lõigata välja, mis on Halloweenilik. Nüüd maksin mingi mõlemad mingi, ma ei tea, mitu eurot, mingi 3, mis oli üks, et täiesti võimatu. Aga ma kõige tähtsamad asjad sain, nii et ma olen põhimõtteliselt rahul. Update, kell on juba saamas 4. Mul on arsti juures käidud, mul on köök enam vähem korras läbi suurte pingutuste ja nüüd on mul jäänud teha elutuba, WC
ja vannituba enam-vähem korda ja põrandad , aga need on köögiga võrreldes köömes . aga mitte sellest ei tahtnud ma tegelikult rääkida , tegelikult ma tahtsin rääkida asjast nagu see . ma olen oma šokikalendri täiesti ära unustanud ja Halloweenini on ju ainult 4 päeva veel , täna läks siis 5. päev . ja ma mõtlesin , et Halloweeni päeval ma siis võtan kõik , ei 31. on tööl . et ma vaatan siis , millal ma võtan kõik ülejäänud välja , aga täna võtaks siis ainult reede päeva välja . ja vaatame koos siis . ja kui te küsite , mis sai sellest kivikestega Halloweeni kalendrist , siis selle ma unustasin ka ära , iga päev ma seda ei avanud , aga 25. vist võtsin kõik kivikesed välja . praegu ajutiselt on nad sellises sinises küünla alushoidja aluses segamini . aga jah , siuksed nad siin tulid . hästi erinevad , kõik eriilmelised , väga lahedad . mulle meeldisid muidugi kõige rohkem need sinised . See . siis mul oli veel sihuke sinine siin . no need on kaks ühesugust peaaegu . et sinised mulle meeldisid hullult . aga teised on ka ägedad . mul on plaanis osta selline läbipaistev , mitte sinine , aga valge läbipaistev väike kausike , kuhu need sisse panna ilukaunistuseks ja kuskil laua peal hoida või aknalaual . et aga avame nüüd selle šokikalendri ja asju saab nendega seni tutvust teha . reede on siis siin R täht . ja vaatame , mis siin head siis on . ja ma vaatan , et need on mingid ämblikutega sokid . siuksed siis . siuksed sokid . mingid silmad on siin , ämblikud võrkudega , mingid käed ja lillad kannad ja varbad . siuksed on nad , hästi toredad on need õudussokid ja panen need õhtul jalga , las praegu olla . ja ma ei jõua ära oodata , mis järgmistes on , sellepärast et no pruun ei ole minu lemmikvärv , aga samas on see parem kui must mingis mõttes , mis on nagu parem kui valge sokkide mõttes . muidu mulle meeldivad must ja valge värv , aga ja siis ma tahtsin veel rääkida siuksest asjast , et mul on kaks raamatupakki , milles on kokku 3 raamatut . ja teeks siis lahti mõned neist või noh , kõik teeks lahti . teeks mõlemad lahti lihtsalt koos . vaataks , mis siin head on . ja ega ma juba tean , mis raamat siin on , aga ja siit tuleb selline psühholoogiaalane raamat nagu Melanie Fanel . võit madala enesehinnangu üle kognitiivkäitumisteraapia . ma maksin selle eest raamatuvahetuses 33 punkti . et mul oli need sinna parasjagu kogunenud ja
ära ma nüüd kulutasin osad neist selle raamatu peale. Ma ei jõua ära vaadata selle lugemist. Oh, mul on need isegi mingisugune raamatuhoidja, järjehoidja. Võt, üks on siuke. Ja siit tulevad nüüd kaks erinevat raamatut. Üks on vlogimisest. Ma mõtlesin, et kui ma juba nagu write the script, what to film, how to edit, setting up and channel, top tips, et kui ma juba siin login täiega, et siis ma võiksin lugeda ka natukene selle kohta, mida nagu profid arvavad asjast. Et ma päris huupi ei pane asju enam. Aga noh, see tundub mõnusalt selline värviline, aga need on Krisostomosest tellitud, et Krisostomosest saab üldse igasuguseid häid ingliskeelseid raamatuid tellida, mida kuski rahvaraamatus ja mõjal ei ole. Teine on Chelsea Trevor ja seda on mõjal ka soovitatud, et 101 esseed, mis muudavad seda, kuidas sa mõtled. Ja siin peaksid olema, ta ütles, et need on lühikesed esseed, et saab kergesti, noh, peavad lühikesed olema, kui nad on 101 tükki on siin sees, et peaksid nagu olema kainesabi ja selline teema, et väga põnev. Võibolla see on üldse esimene raamat, mida ma neist kolmest lugema hakkan. Või üldse järgmine raamat, mida ma lugema hakkan. Sest see tundub nii huvitav. Ja nüüd olidki ära minu selle vlogi raamatuminutid ja sokkiminutid. Ehk advendi kalendriminutid ja mina ei ole poodides jõulukalendereid veel näinud, et mõni on näinud, aga mina ei ole. Et muidu tahaks osta mõne hea. Aga midagi ma nägin, aga need olid täiega lastekad Rimi Selveri, Marenteli Selveris. Et tahaks mingid tuntud firmade nagu mingi Kinderid ja ma ei tea, M&M-id ja ma ei tea, mis kommitegijate kalendreid proovida see aasta. Aga noh, samas mu raha on eraldatud selle jaoks alles novembris, nii et mul ei ole kiire. Siis on mul selline teadanne ka, et üks lugeja, jälgija, vaataja pakkus välja, et ma võisin teha Q&A video. Et peale Vlogtooberit ja nüüd ongi Vlogtoober põhimõtteliselt läbi. Ma arvan, et see ongi viimane Vlogtooberi video, võibolla jõuan ühe veel, aga ma usun, et see on viimane. Ja et saatke siis mulle oma küsimused. Kaks nädalat annan aega selleks ja küsimusi võib saata igas kanalis, blogis, YouTubeis, Instagramis, mailile. Ma ei tea, võite mulle kas või jagas kirjutada. Aga siis on teil aega küsida, ma vist ei... Mul vist ei ole ühtegi sellist teemat, millest ma ei räägi. Et põhimõtteliselt ma võin kõigest rääkida, mis iganes mõistlikuse piires võite küsida, mida iganes. Mõistlikuse ja mõistuse piires. Et saadke oma küsimused ja siis kahe nädala pärast ma filmin selle video ära, aga ma siis filmin, kui vähemalt mingi 5 küsimust on tulnud, et ma ei kujuta ette, kui paljud üldse viitsivad midagi ja tahavad küsida. Et kui on piisavalt küsimus, siis ma teen selle video, mida ma lihtsalt vastan seal, kus mul küsitakse. Ot nii.
Kell on 8 läbi ja ma ikka ootan Merikest, kes mulle natuke rohkem kui tund aega tagasi helistas, et hakkas laagrist tulema. Pidi poes ka läbi minema, siis ma mõtlen, et äkki ta ostis poe tühjaks, sellepärast läheb nii kaua aega. Tegelikult ma tean, et laagrist Mustamäele tulebki mingi tund aega bussiga, kui ootamine, bussi ootamine ka juurde arvata. Jah. Kossud on siin nii nunnud. Vaadake, öelge tere. Stefu, Samu. Võtak. Saime siis oma Halloweeni kõrvitsad valmis. See ei ole kõrvits. No jah, täiega meeldib see lihtne nime. Milline? See. Okei. Selline siis oli minu Halloweeni nädala vahetus. Et selline tore reede õhtu sõbrannaga kõrvitsaid tehes. Ja minu mõelest said väga ägedad kõrvitsad. Ma olin tajavad nüüd naerma, kui ma keskendun enda vaatamisele. Et see vlog läheb nüüd üles. Mul on plaanitud 31. oktoobril, täpselt Halloweenil. Ja vaatame, kas mul see õnnestub ka. Anyway. Ja siis pärast vaatasime veel filmi. Merike suudab nagu maailma parimad filmid välja valida selles suhtes, et see oli nagu mingi, Anette oli selle pealkiri, see oli mingi mitme riigi koostöös, Jaapani, USA, Saksamaa, Sveitsi, ma ei tea, kelle kõigi koostöö tehtud, mingi pöfi materjal ühesõnaga ja see oli muusikal ja me saime alles pärast introt teada, et see on muusikal. Et nagu, see oli nagu Püstiala koomiku ja ooperi laulja elust. Ja Püstiala koomikul oli show, kus ta laulis ja rääkis ja mõtlesime, et see on kõik üks suur etendus. Ja siis tuli lõpuks, kui jõudis nagu päris tegelaste dialoogini, siis me saime aru, et fotograafid, kes laulavad ja naeravad, on muusikaliga tegemist. Ja see oli nii haige muusikal. Ta ei olnud selline helise muusika, et
teemaline, ta oli siuke, ta oli siuke La La Land, ta oli nagu mingi tõsine muusikal selline, et tõsine lugu ja Anette oli siis nende laps, aga ma ei jõudnud selle osa, nii ma ütlesin Meriks, et vaata Jupiteris oli üleval, et vaata kodus lõpuni, ma ei jõua seda jama vaadata, ma pole ammu nii suurt hullu jama vaadanud. Ma vihkan muusikale. Ma kunagi käisin emaga, meil oli vaja teha muusika õpetuses retsensioone ja me käisime igakord seal retsensiooni jaoks muusikali vaatamas Tallinna Linnahallis ja Ma ei suuda enam pärast seda ühtegi muusikali vaadata. Kõik Elisa, isegi Elisa muusika kordus on minu jaoks too much nagu. Ma võin vaadata sellest mingit klippe, aga on mingit osa, aga mitte nagu terved filmi, et see on nagu väga, väga hull oli see film nagu eile. Et ja kuna see oli Jupiteris, siis ta saab selle kodus lõpuni vaadata, et ei Et ta tahab ikka lõpuni näha, kui ta on juba alustanud. Mõni inimene on selline, et kui raamatu või filmi alustanud, mina võin vabalt poolele, et mind juvita üldse. Ja siis tõmbamegi selle videoga otsad kokku, et väga pikk ta ei tulnud vist. Ja ma tuletan ikka veel meelde seda Q&A-d, mis ma tahan teha, et kui teil on minule mingid küsimusi, ükskõik mille kohta, siis kuna mul ema ja perekond ja nii edasi vaatavad ka neid vlogis, siis ärge mingit sellist küsimusi küsige, mis nagu piinlik oleks vastata, aga kõike muud võib küsida. Ja saadke küsimused teile, mis tahes sotsiaalmeedia vahendusel ja või meili teel või kuidas iganes teile meeldib. Ja kui tuleb vähemalt 5 küsimust mõistlikus, siis ma teen Q&A video millalgi novembris 2 nädala pärast, sest ma annan 2 nädalat teile aega küsimusi esitada. Võt nii. Ja võt, selline video saigi. Selline Halloweeni video, ma väga rahul. Ma pole elus esitegi kõrvitsalt lõiganud ja karminud ja kärdanud ja see oli nagu, see oli see, et ma suutsin teha hambad ja silmad niimoodi, et see asi nagu kokku ei lagunenud või midagi juhtunud sellega, perse ei keeranud seda kõrvitsat, see on nagu minu jaoks tohutu edusam. Ühesõnaga, väga tore oli, et sa vaatasid, aitäh, et sa vaatasid seda videot ja et sa vaatad mu videosid ja ma üritan selle muusika ja rääkimise korda teha, et hästi paljud on mulle öelnud, et mul muusika ja kõne on erineva helitugevusega, ma kogu aeg sätin seal iMovies neid sätteid, aga ju siis on ikka liiga kõva, et ma vaatan, mis sellega teha annab ja näeme siis juba üsna pea järgmises videos. Tšau! Ei, laju pidi palun.